Walking through the night, searching for a light. I'm wandering in the dark. Putting out his Wendy Crawford esithi na ke why wasolo sibeka pha ke kwimizuzu masiyenze ibe yi-24 nesiqingatha phambi kobana kubethe intsimbi yaka 10 o'clock nditshilo ke ndathi ke sincokola noPhiliswa Bango Ncingolo, Health Promotion Manager at Inquba Yethemba Sub-District Department of Health. Ukhona ke nasimbambe ngoZoom, also live kuFacebook wethu Mphulaphuli. I'm not sure ke if i-guest yami comfortable na into yobana mhlambi ungathena on i-camera yakho sisi. Good morning and thank you so much for joining us. Hello, Puma. Thank you for hosting me. Okay. I'm trying to turn on our east. Okay. Awunangxaki mos with uvula i-camera yakho so that sikubone pha on Facebook. Thank you so much. Looks so very much beautiful. Thank you so much. Thanks. Phili, namhlanje sisenza obesity awareness because March is also health obesity awareness months amongst izinto ezenzekayo apha kwiMarch according to i-health calendar. But mhlawumbi kukho omnye umntu phaa ekhaya omameleyo okhona into yobana obesity, okay, I get that, but sithetha ngantoni xa sithetha nge-obesity? Yintoni i-obesity in fact? Mandibulisa of March, World Obesity Day, according to health. Apho kuye kuthi kuxwayiswe abantu malunga ne-obesity. Ndize kumbuzo wakho ke Chuma, i-obesity le yi-chronic condition okanye isifo okanye imo apho umuntu aye atyebe okanye abe namafutha emzimbeni ngokugqithisileyo kakhulu. And then that ke ngoku sibeke esichengeni sempilo yethu ekubeni uba singabikho kwimpilo ngenxa yoba umuntu utyebe ngokugqithisileyo. And also ke ngoku le obesity abantu abaye bacinga ixesha elininzi xa utyebe kakhulu ondlekile, of which umuntu otyebe kakhulu malnourished, we categorize as malnutrition obesity as well. And today more people are obese kakhulu apha elizweni le-obesity. So kukwebo gqithileyo le obesity. Amafutha aye accumulate emzimbeni okanye aqokelelane emzimbeni konke apha kokuqonda. Yeah. Phil, Depends on umbuzo wakho. yeah, amafutha agqithisileyo emzimbeni. I want us to go back to that. And you've mentioned something that is very much important. Ngakumbi kuthi thina abantu abamnyama into yobana once umuntu atyebe siye simcategorize as into yobana usemandleni. Ude kuthiwe nasekhaya, hayi man, umntana nimphi ukutya, lo mntana ucekeceka akatyebanga. Not knowing into yobana sinyusa amathuba okubana laa mntu abe overweight. So ndifuna ke siyicacise into yobana xa sesifikelela kwinqanaba lokubana you are overweight, meaning that you are obese, xa siyikhumsha ngokwasemzini, yeyiphi mhlawumbi i-weight xa sinoyithelekisa? Alright. Iqala ke ngoba ixesha eninzi umntu abe categorize. Mandiqale ngoku imejarisha njani okanye udiagnoswa njani uba umntu u-overweight okanye u-obese. Kukhona into esiyisebenzisayo esithi simejarisha nge-BMI. Apho kuthathwa i-weight yomntu idivayidwe nge-height in square meters. But ke umntu loo nto angaziwarishi ngale nto ndiyithethayo i-calculator ne, uyakwazi ukuya kwi-facility, amanesi wethu phaya kuncedisa ukuyikhaltyulayitha okanye ukuyibala le BMI yomntu. So that uzibone uba ndindawuni na, ndisekwi-normal weight, ndi-overweight, ndi-obese, ndi-grossly obese okanye ndindawuni na. So iyacategorizwa ke ngoba kumejarishwe i-BMI yomntu lowo omdala. Ebantwini abadala yenziwa nge-BMI. Apho ke ngoku xa sekubaliwe le BMI yakho, but umntu uyakwazi noyifumana i-BMI calculator. So nona amanesi ethu eziklinikhi ayakwazi usincedisa
sifumane. So i-weight iqala ngoba normal. Xa i-normal, i-BMI yakhe umntu izawuthi 18.5 to 24.9, meaning lo mntu unormal, unale weight right. Because sithe xa sibala i-weight siyidivayida nge-height times 2. Uba i-weight yam mandithi ithi 98 umzekelo, then sizayidivayida ndine-height ethi 1.7, sawuthi sidivayide ngo-1.7 times 1.7 uphume loo nani. But ke ngoku xa sendiyibala izawuba phaa ko-13, meaning ndi-obese. So xa sicategorizer umntu o-obese ngumntu one-BMI engaphezulu okanye elingana no-30 xa sesibalile. So siqala ngoba umntu xa esevile sinee-categories. Underweight, moderately underweight, sibe moderate, mildly underweight, no-normal, no-overweight, no-obese. So kuleka obese ke ngoku, if i-weight yomntu ingu-25 to 29.9, meaning overweight, akakho mpilweni, sibe nale ke ngosigxile kuyo sithi obesity. If i-BMI yakhe ithi 30, meaning ke ngoku wena u-obese. Ingangapha ko-30 ke ngoku, meaning grossly obese, utyebe kakhulu, meaning usesichengeni sofumana izifo ezininzi. Andanoba ndikuphendula kakuhle na. So iyakwazi udiagnose, but ebantwaneni sinayo nendlela esenza ngayo. Masithi u-0 to 5, ukhona mos ikhadi umntana fanele uhambe isikali. Qho uyaya esikaleni ngenyanga. So uyakwazi umbona pha ekhadini if umntana mhlawumbe bezelwe ene-weight engu-2.5 kgs. Ngomane esiye ekliniki uyaweya mos esikalini, then ke ngoku if i-weight sesibona kwi-next month seyiphaa ko-4.5 or 5 kg, meaning lo mntana ukhula ngendlela engapha kokuqonda uzaya abe obese ebantwaneni. Siphinde nakwabantwana ke ngoku abasebethe edlondlwanyana sibe nayo into ekuthiwa yi-MOAC tape, apho simejarisha i-mid upper arm circumference, ingalo le sisebenzisa le tape. So nayo iyasixelela uba ku-red underweight, then ibe orange amber, meaning i-weight yakhe iyelimosheka, then ibe normal, uba green nayo. Abantu mabangawarishi, uyakwazi uya kwisebe lezempilo, siyawenza namaphulo siphume simejarisha abantwana uba basakhula kakuhle na okanye bazawuye baye babe obese. Samkela abaphulaphuli bethu abasibukeleyo pha ku-Facebook @Vukani Community Radio. Sanungena masikubulise wethu nawe mphulaphuli ku-90.6, 98.4 napha ke ku-99.9, okanye ukhona osimameleyo pha ke ku-www.vukanifm.org.za. Sincokola noPhiliswa Bango Ngcingolo. She is a health promotion manager at Inquba Yethemba Sub-District Department of Health. Namhlanje ke sijonga incakasana obesity awareness kuba ke uMarch yenye ke yenyanga ekuthi kujongwe umcimbi obunjalo. Sis Phil, ndiyafuna into yobana sincokole about the risk factors. Sifumanisekile into yobana ngoku you are above 30, which is overweight ngoku, and chances are very much high into yobana zininzi zigulo ezinothi zikuchaphazele. What are the risk factors of reaching the normal weight? All right. Njengoba sawusitsho Chuma, really isiputha isibeka esichengeni soba sibe nezifo ngezifo into yoba sibe obese okanye sityebe ngapha komlinganiselo. Isenza sibe sezichengeni sesifo esithi type 2 diabetes, iswekile le ndizawuthi ke siyazidalela because iza ngenxa yoba siphile u-unhealthy lifestyle, asiphila ngendlela. I think befamba before lo mbuzo wakho siqale ngoba ibangwa yintoni obesity, ne? Sizokwazi ke ngokuba sigqithele ekubeni uba zintoni ke ngoku ezizawubangela uba ezizawuza because umntu utyebe ngokugqithisileyo. Yeah. Umntu ke ngoku ubangelwa yintoni uba tyebe ngokugqithisileyo? Into oyityayo, you are what you eat, siye sitsho. So if wena utya i-diet e-unhealthy okanye engeyobhalance meal, and then usela ii-fizzy drinks, like uba uthatha ii-carbohydrates kakhulu, utya iswekile kakhulu namafutha kakhulu,
Meaning ke ngoku yonke laa nto izawuthi xa ifika apha emzimbeni wakho ngaphakathi ijike ibe yifethi. Lesaa starch usitya kakhulu, iswekile namafutha. And ke uxhomekeke netayiphi yamafutha owatyayo, ifike ibe yingxaki ngaphakathi. Loo nto ibangela uba sibe obese. And then masithi ke ngoku uthanda usela idrinki wena kakhulu, ifizzy drinks nejuice. Loo nto andithi zineswekile kakhulu. Meaning ke uzawufika zijike, uphinde unga-exercise. Loo nto izawukwenza uba impilo yakho ibe sesichengeni because yonke laa nto ndithe ijike ibe ngamafutha apha emzimbeni wakho. And also usoloko usitya istarch ngalo lonke ixesha. Nokunga-exercise, uyatya olu hlobo utya ngalo uphinde unga-exercise. Ufumanise uba uzawuhlala nje awumuvi, usoloko usemotweni, awuthathi ne-skipping rope, uzokhala ngoba unexesha. Kanti ngoyo-exercise, meaning ke ngoku the energy that you put in uyakwazi uyisebenzisa. Loo nto ingasenza sithini, sehlise ukutyeba kakhulu. So zininzi ke there's i-genes and family history, like uba kukho, it is like uba umntana ozelwe ngu-parent okanye both parents ezi-obese uba obese. But ke ndiye ndithi mna andifuni sigqisizelayo kulaa nto usoloko sizawuthi hayi ndifuzile uyekelele yenza something, because kaloku uza kuzibeka esichengeni soba nezifo. Uyayibona? So funeka u-exercise, wenze utye ngendlela erayithi. Laa nto ke asidalwa ngokufanayo. Abanye abantu ithi i-metabolism, laa nto yoba ukutya umzimba wakho ukhawuleze ujike ukutya okutyileyo ibe yi-energy ifasta kwabanye abantu. So kuba lula uba abhene the calories okanye i-carbohydrates azikuthe into emzimbeni. So azifani ke ngokundlela esenziwe ngayo. Yile nto ke ngokufuneka sizigadile. I-health conditions, there's a lot econtribute ekubeni uba abantu bathini babe obese. But mandize kulaa mbuzo wakho ke ngoku. I-risk yilaa type 2 diabetes, iswekile le yenzeka because of i-lifestyle, because exercise, utya noba kanjani, uyatshaya. So useriskini ke ngoku okokubana ube nalaa diabetes type 2. I-high blood pressure ivela phaa because kaloku amafutha inoxinzelelo, ayikwazi ukuphampa igazi ngohlobo efanele uba ngalo iphampa ngalo. So uvele ke ngoku high blood pressure, abazawulidishela ke ngoku i-cardiovascular diseases like ezaa zifo zenxulumene nentliziyo, i-stroke. Uyayibona kube nzima ke ngoku into enolida ekubeni bungade ube nekhoma. Then nezifo zokuphefumla esithi zii-respiratory diseases because uxinene. Ukumva umntu otyebe kakhulu udinwa msinya, kube nzima nonyuka iqhina, kuba nzima. And then ne-bone health yakhe, amathambo, uzofika umntu okhala ngesinqa esibuhlungu, umqolo obuhlungu, unzima nje uyasindeka because kaloku iweight le iyamsinda kwayena. And also ke ngoku ii-cancers ezininzi ezinjenge-endometrial cancer, i-breast cancer, i-cancer ye-ovaries thina as females, i-prostate cancer kubantu abangootata, iliver, isibindi. So ne-kidney as well, ne-colon cancer. So zininzi izifo ezibangelwa kuba umntu etyebe kakhulu because kaloku umzimba uyasokola. So ke ngoku ide okutyeba u-influence nendlela esiphila ngayo. Fumanise awuzuphila u-normal life, uzawuavoida awukwazi umuva like uyasindeka. Uthi ndahamba sonqena kwawena sizawuthatha iwalk. Hayi wenza worse ke ngoku because uhleli uzibeke kule nto uye watya ngayo nonga-exercise, so uzawuyela uba worse. So basically zezo i-negative effects. Ube ngumntu orhonayo, mos xa urhona kakhulu ingathi ichaphazele nomtshato wakho. Ukubona umntu orhonayo ipartner yakhe akayilalisi kakuhle, meaning ke ngoku uzawumane uxabana naloo mntu kanti urhoniswa yi-obesity. So ine-negative effect, health effect. Yeah. Then ke ngoku enye into endinoyikhankanya, just last week kule part, nabantwana ke iyafuna sibajonge because nabo babe obese benditshilo mos uba ngokwendlela abaphekishwa ngayo. Then laa nto ke ngoku ingabalidishela kwi-psychological problems because esikolweni there's a stigma, kuyagezelwa ngabanye,
I-end up engafuni isikolo. Uyayibona ke ngoku ine-effects nje ezininzi na-financial. There's a lot if besinexesha nje. Ndiyayithanda xa this is so very much relatable to me, because I remember in 2023, beginning of 2024, I was in fact 2023 beginning, I was size 120 and I was wearing size 46. Kwakunzima kakhulu ukuphefumla. Fumanisa uba ndizawuhamba umgamana nje omncinci and then kufuneka into yobana mandime ndiphumle. And then I decided to change a lifestyle and ndajoyina i-gym, ndajima. I was very much consistent up to ndazofika apho ndikhoyo at this particular moment. But ndiyafuna zibana zikhona mhlambe ezinye indlela endinokwenza ngayo to make sure into yobana I try by all means to lose weight. Besides indlela yotshintsha ukutya, njengoba besobathile ubana you need to change indlela yokutya, you don't consume starch. Ndakhatha istarch completely, mna andikasityi nangoku. Amafutha very much important. Abanye abantu ke bazawuthi la mafutha wakwa odorless we-coconut oil odorless, and nala amanye amafutha esiwasebenzisayo expensive chuma anikwazi kwa-afforda. And xa ukwi-clean eating, it's very much difficult because I cannot afford that. That is very much expensive. Zeziphi mhlambe ezinye indlela esinokwenza ngazo ukunqanda into okanye ukukhawulelana nesi simo sobana ngoku I'm size 120 and at least ndifuna ufika ku-8, then ndibe good to go? Alright, enkosi Chuma, ndicinga mandiqhwabele izandla ube ngumzekelo kule topic siyithethayo. Ewe kuza konakala but wabona waqonda mawenze something now. Le nto ndithi mandiqhwabele izandla. Thank you so much. Ndicela ngoqala ndithi masingayilindi ewe bakhona abantu sebegaxelekile ngenxa yoba bengazi sebe-obese, sebe-overweight. Ndicinga fanuba laa nto ithetha ithi prevention is better than cure. Ilungile, akho late, bangandivi kakubi abaphulaphuli ngoba ndithi abasebetyebile. Siqala nge-prevention mos, kwaba bangekatyebi kakhulu nabo mabanqande bangabi satyeba ngezindlela ndizazikhankanya. Naba sebe-obese okanye betyebe kakhulu nabo mabehlise njengoba ungumzekelo sowutshilo Chuma. So iyakwazi upreventeka okanye sihlise ngendlela zaba ubuthethile ngamafutha. Ndiye ndive ke amafutha abantu bayawathanda amafutha aziintlobo ngeentlobo. Kukhona la sithi ngu-unsaturated, sibe no-saturated, kubekho la aqinileyo manditsho, kubekho la angamanzi. La aqinileyo ke ndikhe ndive umntu athi yho, hayi andikwazi utya isibindi ngaphandle komhlehlo andizukwazi. Cinga kaloku laa mhlehlo ufika ube njani xa ufika apha ngaphakathi, ngala funeka siwa-avoyidile amanqatha at all. So masisebenzise amanqatha aqinileyo naxa umntu ethenga athi hayi ndifuna leya inyama ityebileyo, masi-avoyide. Ungafuni sowuthenga laa nyama ingathi mnyama. It's healthy ingenamanqatha xa ndithi mnyama. Kodwa yona inyama irekhomendwayo ifish, ipork nechicken nazo ususe inqatha. Yipheke ususe elafele inyama yakho nepork ngokunjalo ibe yi-lean meat. And then ke ngoku amafutha masisebenzise, ewe utshile biduru olive oil, iduru avocado oil, kukhona the affordable ones, the sunflower oil. Yes, very much affordable. I-affordable uyayithenga mos iyahlala kakhulu and nayo uzawuyisebenzisa in moderation, awuzugalela phantse into enkulu. Yebo, so uzawuthi chatha kancinci nayo, funeka singawasebenzisi over amafutha la but ke afodayo angasebenzisa i-avocado oil, olive oil, zonke la mafutha nje. And then ke ngoku sitye ii-vegetables. Ndikhe ndiyavuka wathi uavoyide istarch. Khona ezi ndlela zilula sicinga fanuba xa une-weight eninzi zizawusenza sikhawuleze. Remember sithi kwi-Department of Health eat a balanced diet. Esa starch siyafuneka phaa, the protein iyafuneka. So uba unoqaphela xa siqala ezi diets ke zi-shortcuts of which recommend. recommend. Because kaloku istarch uyasineed. Remember xa uqala ezi diets uba nentloko because kukhona le ungayityanga ufanele ubuyityile. Benentloko, benesiyezi.
ungabi namandla because the carbohydrate okanye starch siyanideka emzimbeni for i-energy part. Ke ngoku into esiye siyenze thina siyayibaxa. So you need to eat a balanced diet where i-starch yikota yeplate, i-protein yiportion nje encinci yenyama lean, then i-vegetable ke ngoku funeka ibe yihafu yeplate. Okay. Ibe ngu-red, ibe ngu-green, ibe ngu-orange. Orange. Iveji yakho, and then utye nefruthi. Nayo ifruthi akufanekanga uyayibaxa, funeka because ineswekile, remember ndithe ijika ibe ngamafutha xa ifika emzimbeni iza kwenza ube mkhulu, iza kucontribute nayo. So nefruthi sitya nje igaqa elincinci. Ndinalo igaqana lam endiliphetheyo ke le fruthi apha na. So awuyibaxi nayo ifruthi xa uyityayo. Then xa usela uthoba, sela amanzi kakhulu. Ithi into 8 glasses of water per day. Ukhe siziyeke ii-drinks ezi because ii-drinks zineswekile nazo, uyayibona, zidala enye into, zifike zenza umonakalo. Amanzi. So si-avoid i-stress because ne-stress, abanye abantu to cope with i-stress bavuka batya kakhulu, omnye akazulala because une-stress. Xa engalelanga uyafuna ukutya okokoko, utya. So masizame iindlela zokukhopha ne-stress, but iindlela zokukhopha ne-stress ingabi uba as healthy, ne? Maybe ujoyine umculo or not laa nto uba umntu athi avoid i-stress, manditshaye kakhulu, mandisele, because ezinye zisibeke esichengeni neso. Avoid i-stress ngendlela erayithi. Mna ke if ndiye ndadibana nabantu xa ndine-stress, uncokole loo nto, kuhlekwe, seyiyaphela laa nto, okanye ndiye emculweni ndiba relieved. So izinto esizithandayo zi-different, so kuyaxhomekeka. And then ke ngoku physical activity, it doesn't need ucaba uzawuye kwi-formal gym. Laa nto bendikhe ndayikhankanya uba masiyeke laa nto ufuna ukufaka phambi komnyango. I-family activities nje, sidlale nabantwana, sivule umculo, sidanse, sithathe i-skipping rope, simane sisenzelana ii-turns nje ngendlela informal. Because ejimini i-exercise leyo wenza ii-chores apha endlini, ungahlali ibhalakaxa. Same applies ke nasebantwaneni bethu. Ufumanise uba abantwana bethu abasadlali at all. That's why i-obesity ivamile nakubo. Uzawutya umntana abeke isitya apha ecaca kwakhe, kube nzima noba aphakame social media, yabo. So laa nto ke ngo-meaning laa bayatya, the energy that they put in, they don't use at all. So isenza sibe semngciphekweni. Then kukhona enye into ebalulekileyo nje. Okay. Yeah, see, unfortunately, we are running out of time, Phil, because we have to give ixesha unews bazokwenza indaba. Ndicela sibambe apha, but before ndikuyeke in 30 seconds, leliphi lizofuna ukuligqithisa kumphulaphula? Alright. Ndicinga fanuba ukuzinakekela sihlale sisempilweni, leyo investment. Masiphile i-healthy lifestyle apho ezinto besendizibalile, exercise, uzama ukutya ngendlela erayithi, sisela amanzi, will save your family first. Because if uye awazenza uzawuba obese okanye uba meaning ke ngoku if ubusebenza uzawuyeka usebenza. Financial ke ngoku ine-implication, and also there's someone that needs to take care of you, meaning loo mntu funeka naye ayeke le beyenza azoncedisa wena, inegalelo. It saves kwifamily, iyasave i-community as well, ne-entire country, because I believe isizwe esisempilweni sisizwe esihlakaniphileyo esizawuba uyabona uba ukugula kwabantu ngenxa yoba singazinakekeli ngokwempilo iya-impacta economically esizweni. Because ukugula kwakho njengoba benditshilo iza-affect ii-finances zekhaya, uzawugula de uyoadmithwa ke ngoku ungakwazi unakekelwa ekhayeni, uyoadmithwa esibhedlele. Uadmithwa kwakho esibhedlele ungacinga uba fanuba ku-free, ndisoloko nditsho. Uyatya phaa, there's drugs involved, even the chronic treatment, le zazifo i-diabetes, i-hypertension ebendithe yabangeleka, iyathengwa. Meaning ke ngoku le economy sikhala ngayo yelizwe yile uba bebesi-investa kwi-health, sisenza into efanuba siyaye so that ibe healthy, ibizawuseyiveka. The money for chronic drugs, the money esetyenziswa ukutyisa abantu esibhedlele, ulala, yonke laa nto ibiyawuseyiveka, ibe izawuzenza enye into i-country yethu idevelophe. So i-investment indaba yokuba sizinakekele, sihlale sisempilweni, sizama. That's why sisenza la maphulo rhoqo, sizama esisebelezini. Enkosi kakhulu, Phil, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Enkosi.